Kengurulli mamacita. Ballerino Lololo. Ballerino Lololo, frappè muscoloso. Rasperini, Rabbitini, bah! Orangutini ananasini. Orangutini ananasini. Boneca ambalabu. Gorillini, bananini, wa. Pot, hotspot, anomaly. Boneca ambalabu. Pinguini, zucchini. Elefantucci, lemonucci, wow. Elefantucci. Capibarelli, bananasini. Capibarusi, bananusi. Trallallero, trallallà. Piccione macchina. Elefantucci, bananucci, wow. Trallallero, trallallà. Tong, scimpanzini, saurini, bananini. Cocofanto, elefanto. Elefantucci, coconucci. Leonelli, kiwielli. Leonelli, kiwielli. Lemonello biganello. Limonus in veganus. Oi. Boberito bondito. Sniff. Squirrelucci, ananasucci, squirreletto. Lemonello biganello. Limonus in veganusi. Lemon. Pandacini bananini. Chippy puppy pam. Matteo! Tracotucotulu de la peladustus. Tracotucotulu de la peladustus.
Boom, boom, boom. Gorrillo. Watermelon. Bananita dolfinita. Boom, boom, boom. E aglucci watermelucci. Boom, boom, boom. Gorrillo. Watermelon drillo. Zebra zubra, zebralini. Zebra zubra, zebra. Ballerina cappuccina. Bombombini gusini. Bombombini gusini. Bulbito bandito trattorito. Tortughini dragon frittini. Bom bom bom. Leonelli cactuselli. Bambino crocodillo bombardiro. Scimpanzini bananini pristini. La vacca Saturno Saturnita. Ha! Boom! Okay mga kalitar, magandang hapon sa inyo. Bali magpapalipad tayo ngayon mga kalitar ng ating saranggola. Ito mga kalitar, itong ating palayok. Opit basen mga kalitar. So good morning sa inyo mga kalitar. At ngayong araw mga kalitar, gagawa ulit tayo ng isang saranggola. Saranggola ulit mga kalitar. Tapos dito mga kalitar, may ginagawa yung anak ko mga kalitar yan, no? Yan, anong pupit mo dyan tayo? Okay mga kalitar, ito yung kaninang ginagawa ng anak ko yan. May ulo na, may pakpak na, wala palang puwitan. Tapos ito mga kalitar yung palili pa rin. Tora-tora ulit, yan tora-tora na ulit mga kalitar, saka yung Vietnam kite. At si Potpot,
Ayan mga kalitar yung saranggola ni Potpot mga kalitar. Ha? Tapos, alin pa? Ayan mga kalitar, mag-ama. Pakita nyo nga yung mag-ama o mag-ina ba yan? Pakita mo nga, B-boy. Ayun! Ayan mga kalitar oh. New Great Taste White. Mas creamy, mas makape, mas pinasarap. Feels like a dream, feels like magic. Now I believe I can have it. Ooh, ooh, Tamu, ooh, ooh, Tamu. All of my wishes came true. Di ba? Oh. Ano yan? Lang mga kalitar kasi hindi nila nagawa ng tama. Sa maligamgam nila nilagay yung mga kalitar sa maligamgam na tubig. Hindi muna nila pinanood yung video ko. Ay, nabitaw. Dumapot. Nato na yung tagte. Ano pa kahapon, di ka? Ano pa yung kahapon? Papot-pot? Tayo gayaan? Obo! Yo, gumitay na. Yo, patay ka maliit. Nasa butang ka na. Patay ka liit. Taputan niya. Ano pare? Kagulo mga kalitar, oh. Kagulo sila oh. Sana. Sana all. Aba, Potpot, kaya malikot eh. Todo mo, todo. Ay, nasirap na. Nabagot na.